Guru. Ado ribuan, batang buah. Ribuan. Oi. Ini, Dek. Manga, Da? Ado mambarasiahan apo? Ni ka pai baralek, ah, pitih ndak ado bagai tu. Eh, itulah, Dek, ah. Ah, apo, Dek? Ah, apo lah, pukat masih putiah tu baru. Ladang buah. Baa caro ni ka pai baralek, ndak ado pitih tu, ndak mungkin ndak mambaok pitih tu, Da. Buek malu tu, Da. Gadai mah, gadai nak tahu. Apo nak gadai, gadai. Gadai mau yo. Ah, yang ka Da gadaian? Aku dah pikia baru ini apa. Puasa lah, pai selalu. Tu ndak bapitih den pai tu. Nah, isi se amplop kosong. Ndak. Urang biaso ni. Urang ndak tahu. Yang dia namo. Tu ndak bapitih den pai ko doh. Tinggal datang. Lah. Yalah. Kalau mah dapek pitih lah, telepon lah. Dicari pitih tu. Ado, ado. Lamo ndak bapitih taruih sih. Elok ya.